Seo blaiseadh de scéalta na seachtaine Tuairisc. Seachtain inar géireú an sléocht atá dhéanamh ar bhaintear Gaza. Cé go bhfuil brú mór idirnáisiúnta chur ar Israel dearú chuir leis a chibhlint. Deir Israel go deocú leis na honsaithe leanach do raibh ar feadh roinnt míonna eile. Tá 8 míle duine curtha den saoil in Gaza le gafaí anuas. Tá mar go dóin de deanta den chéadú an astrú ó bhráslaí antaise. Íartar sa bhargu ar thiartha imeacht ó bhráslaí antaise Tuesday de 10 mbliana agus sinna dhéanamh ar bhealach atá cóir, agríthe agus carthram. Cuireann an Gaeilge meabhrail agus ladrann ar ghaltaí bonscoile de réir taide nua. Deirtear sa Tuairisc is déanaí de chud Children's School Lives nach mbíonn sim sa Gaeilge ach ag cartar beirt as ga chuigar daltaí faoin am go muinneann siad rang a chathair amach. Ach tá dearcú iomlán éagsúil a leith na Gaeilge ag daltaí bonscoile atá gcóil don tom ideitheas. Agus tá ar galarnaí seosamhaí ní bhegliach ag máladún haidh ar bhealach daoine. Leis an uigneas a dhéobhairt agus muintear na hÉireann ar na drámanna is uigníos in Eorp de réir survey ar an Parliament na Heorpa. I Lúlao, bhaile i dúisgurt na Sualainne, tá feachtas tosaithe hana féin an daoine chur a cóir le chéile ar waithe le sláinte intíine. Tá an clog a bagairt ar lucht siopadúirta na nollag ach ná bíigí buairtha tá 6 smaoinniú déag de bhrontanas na nollag a gcéindíomh a bhfuil ceangal acu leis a Gaeilge agus leis an Gaeltacht. Agus tá tiilú ar Tuairisc.